A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa min asari hadzal ghadab fidh dhahiri taghayyurul launi wa syiddatur ra'dati fil atrafi wa khurujul af'ali anit tartibi wan nidhami wa ittirabil harkati wal kalami hatta yadhharaz zubadu alal asydaqi wa tahammurul ahdaqi wa tahmirul ahdaqu wa tanqalibul manakhiru wa tastahilul khalqatu. Walau ra'al ghadbanu fi halati ghadabihi qabha suratihi la sakana ghadabuhu haya'an min qabhi suratihi wastihalati khalqatihi. Wa qabhu batinihi a'dhamu min qabhi dhahirih. Fa inna dhahira inwanul batin. Wa innama qabahat suratul batini awwalan, summa intashara qabhuha ila dhahiri saniyan. Fataghayyurud dhahiri samaratu taghayyuril batini. Faqis as-samarata bil musmirati. Fahadza asruhu fil jasadi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min asari hadzal ghadab fid dhahir taghayyurul laun. Dan sebahagian daripada bekasan-bekasan ini marah pada anggota zahir itu berubah warna. Wa syiddatur ra'di fil atraf, dan sangat gemetar pada segala anggota. Wa khurujul af'ali anit tartibi wan nidam, dan keluar segala perbuatan daripada tertib dan aturan. Wa ittirabil harkati wal kalami, dan bergoncang gerakan dan kalam. Hatta yadhharaz zubadu alal asdaq, sehingga lahirlah buih di atas tepi mulut. Wa tahmirul ahdaqu, dan merahlah bola mata. Wa tanqalibul manakhiru, dan terbaliklah hidung. Wa tastahilul khalqatu, dan berubahlah kejadian. Walau ra'al ghadbanu, dan jikalau melihat oleh orang yang marah pada ketika marahnya, qabha suratih, akan jelek bentuknya, la sakana ghadabuhu, niscaya sungguh tetaplah marahnya, hayaan min qabhi suratih, karena malu daripada jelek bentuknya dan berubah kejadiannya. Wa qabhu batinih a'dhamu min qabhi dhahirih, dan bermula jelek batinnya orang yang marah itu lebih besar daripada jelek zahirnya orang yang marah. Fa innadh dhahira inwanul batin, karena sesungguhnya yang zahir itu tanda terhadap yang batin. Wa innama qabahat suratul batin, dan hanya saja jeleklah bentuk batin, awalan, pada kali yang pertama, summa intasyara qabhuha ila dhahir saniyan. Kemudian menyebarlah jeleknya surah batin kepada zahir pada kali yang kedua. Fataghayyurud zahir samaratu taghayyuril batin. Maka bermula berubah zahir, itu buah daripada berubah batin. Maka kias olehmu akan buah dengan yang berbuah. Fahadza asruhu fil jasad, maka bermula ini itu bekasannya marah pada tubuh. Jadi makna marah likot, yaitu mendidih darah até. Kemudian bekasan yang ditimbulkan oleh marah na pada zahir, na pada batin, dan na pada perbuatan. Di antara bekasan marah pada anggota zahir, yaitu berubah warna ureueng. Dari putéh jeuet keu mirah. Lheueh nyan wa syiddatur ra'dah. Ya, sangat gemetar fil atrafi, pada anggota. Anggota tubuh meukhot-khot. Wa khurujul af'ali anit tartib wan nizam. Keluar perbuatan daripada tertib dan nizam. Gerakan geuh nyan, buet geuh nyan hana meuatô lé. Wa tirabil harkati wal kalam. Lheueh nyan bergoncang gerakan, bolak-balik gerakan, gerakan geuh nyan dan kalam. Haba hana teratur, meukhép-khép. Hatta yadhharat zubadu alal asydaq, sehingga lahirlah buih di atas tepi mulut. Ya, ie babah meukuboh-kuboh. Wa tahmirul ahdaq, merahlah bola mata, aneuk mata hu. Wa tanqalibul manakhiru, dan berbaliklah idong. Idong geucot. Wa tastahilul khalqatu, artinya berubahlah bentuk tubuh. Kejadian tubuh yang berubah. Seandai jih ureueng nyang marah geukalon droe, watée teungoh dalam keadaan nyang sedang marah geukalon, dubna brok hi geuh, sungguh marah geuh nyan teutap. Dari bergejolak, teutap hana jadeh marah lé. Pakon? Karena malée geuh watée kalon hi ruman geuh watée beungéh. Ya. Seandai jih ureueng beungéh geukalon keuadaan kiban hi geuh watée beungéh, nyan sungguh teutap beungéh, makna jih hana jadeh beungéh geuh lé. Malée geuh. Lheueh nyan brok batin leubeh rayeuk daripada brok zahir. Beuntuk zahir mantong meunyoe takalon malée teuh. Ya, beuntuk batin nyan leubeh brok daripada beuntuk zahir. Ya. Maka meunyoe ureueng geukalon beuntuk zahir droe geuh di saat sedang marah, nyan sungguh han beungéh geuh lé. Ya. Pakon han beungéh geuh? Karena brok that hi watée teungoh beungéh. Brok batin nyan leubeh brat daripada brok zahir. Ya. Jadi, berubah anggota zahir nyan adalah buah daripada berubah batin. Batin nyan musmirah. Ya, zahir nyan samarah, boh. Ya, nyang berbuah teuh batin. Jadi, brok zahir nyan adalah atra nyang dihasilkan oleh brok batin. Maka kias olehmu akan buah dengan yang berbuah. Jadi, meunyoe boh brok, nyan bak jih leubeh lom brok. Nyan ban. Fahadza asaruhu fil jasad, maka bermula ini itu bekasannya marah pada tubuh. Amma asruhu fil lisan, fantilaquhu bisyatmi wal fahsyi minal kalam, alladzi yastahyi minhu zul aqli, wa yastahyi minhu qailuhu inda futuril ghadab. Wa dzalika ma'a takhabbutin nadmi wa tirabil lafzi. Dan adapun bermula bekasannya marah pada lidah, itu maka licinnya lidah. Ya, atau terlepasnya lidah dengan mencaci. Dan bahasa, dan dengan keji daripada kalam, alladzi, yang merasa malu daripadanya kalam oleh orang yang mempunyai akal, dan merasa malu daripadanya kalam oleh orang yang berkatanya ketika lemah marah. Meunyoe beukasan beungéh bak lidah, glue lidah. Untuk teumeunak, seumeuseueb, haba kuto, nyan hana meutheun sagai bak iteubiet. Ya, nyan teuk ureuëng ka licén bahasa meunan nyan berarti, ya, até geuh nyan sedang mendidih. Haba nyan meunyoe ideungoe lé ureuëng nyang beurakal malée. Ya. Bahkan droe geuh seundiri, watée beungéh nyan ka reuda, malée geuh teuhadab haba nyang geupeugah bunoe. Putra ka geupeugah bunoe tu. Wa dzalika ma'a takhabbutin nazmi wa ittirabil lafzi, dan bermula demikian beserta kacau susunan dan bergoncang lafaz. Ya, di samping daripada bahasa bunoe bahasa memaki, bahasa-bahasa keji, lheueh nyan aturan lom kacau. Ya, aturan bahasa, aturan lafaz nyan bergoncang. Wa amma asaruhu 'alal a'dha' fad-darbu wat tahajjum wat tamziqu wal qatlu wal jarhu inda tamakkuni min ghairi mubalah. Adapun bermula bekasannya marah di atas anggota, itu maka niscaya dianya bekasan itu memukul. Wat tahajjum, dan menyerang. Wat tamziq, dan merobek-robek. Wal qatlu, dan membunuh. Wal jarhu, dan melukai ketika mungkin, min ghairi mubalatin, daripada tidak ada kepedulian. Meunyoe bak anggota beukasan jih peue, seumupoh. Artinya menyerang. Priek bajée, priek nyoe, priek jih. Ya. Ya. Artinya membunuh. Ya, watée mungkin, ya, membunuh, membunuh. Mungkin melukai, melukai. Min ghairi mubalatin, daripada tidak ada peduli. Hana peduli sapeue. Fa in haraba minhul maghdubu alaih, au fatahu bisababin, au ajaza anit tasyafi, raja'al ghadabu ala sahibih. Maka jika lari daripadanya orang yang marah oleh si maghdub alaih, oleh orang yang dimarahi, atau luput ianya, ya, si ghadib akan dianya yang dimarahi dengan satu sebab. Wa ajaza an tasyafi, dan lemah ianya orang yang marah daripada memulihkan, niscaya kembalilah marah di atas sahibnya marah. Nyan teukeudi ureuëng nyang geubeungéh gobnyan nyan iplueng. Ya. Atau ka gadôh jih. Ya. Pagab lé gob, icok lé gob, neh. Ya. Hana geureumpok seumupot bunoe. Wa ajaza anit tasyafi, leumoh gobnyan daripada peupuléh beungéh. Hana geudupat peupuléh beungéh ureuëng laén. Raja'al ghadabu ala sahibih, niscaya kembalilah marah di atas sahibnya. Nyan beungéh nyan hôi woe teuh droe woe. Famazzaka sauba nafsih, maka merobek ia akan pakaian dirinya. Ha, ureuëng nyang geubeungéh bunoe geuneuk tampa ka iplueng, atau ka icok lé gob ka ipageue, hase lé geupoh. Hana geudeuho lé peupuléh beungéh, nyan hôi woe beungéh bak droe geuh. Nya, bajée-bajée priek ju lé. Wa yaltamu nafsahu, dan menampar ia akan dirinya, droe-droe geutampa. Wa qad yadribu biyadihi alal ardi, dan terkadang-kadang memukul ia dengan tangannya di ateueh bumoe. Ya, hana priek bajée, hana meurumpok tampa droe nyang ka geupeuduek ju. Ya, tanoh-tanoh nyang hambo ju. Wa ya'du uduwal walihi as-sakrani wal madhushi al-mutahayyiri. Dan lari ia, orang yang marah, Akan sebagai lari orang yang hilang akal, walih, wa al-walihi, lagi yang mabuk, wal madhush, dan akan sebagai lari orang yang didahsyatkan, orang yang tercengang. Madhush kan orang-orang yang didahsyatkan. Nah, perkara-perkara yang dahsyat hingga gobnyan tercengang. Al-mutahayyiri, lagi yang heran. Nah, nyang hana geupeulheueh nyang bak bumoe bunoe, hana geureumpok teumusoh, ka geuplueng-plueng. Nah, plueng nyang geuplueng ureueng hana akai, hana meuho plueng. Wa rubbama yasqutu sari'an, dan terkadang-kadang jatuh ia hal keadaan cepat. La yatiqul adu, la yatiqul udu, yang tidak kuasalah lari. Wan nuhudu, dan tidak kuasalah bangkit, bisababi syiddatil ghadab, dengan sebab berat marah. Wa ya'tarihi mislul ghasyiyah, dan meliputi akannya orang yang marah oleh seumpama pitam. Ya. Nah, nyang meujan-jan pun meusumpom geuh. Ya. Ya, meusumpom geuh karena brat that beungèh. Ya, plueng han ék, beudôh han ék. Ya. Lagèe ureueng pitam. Ka ceukang geuh na. Wa rubbama yadribul jamadat, dan terkadang-kadang memukul ia akan benda-benda yang keras, bak u nyang na inan, bak u, bak u soh. Wal hayawanat, na leumo, leumo-leumo sipak. Fayadribul qas'ata masalan ala ardi, maka memukul ia akan piring seumpamanya di atas bumi. Ya. Hana peue laén nyang na pingan, cok pingan phok. Ya. Wa qad yukassirul ma'idata, dan terkadang-kadang memecahkan ia akan hidangan. Idza ghadaba 'alaiha, apabila marah ia di atasnya hidangan. Nyoe beungèh geuh nyan, peue keu nyan teungoh geuduek inan bak meja makan, ka keu nyan ju geuhambô. Wa yata'ata af'alal majanin, dan melakukan ia akan perbuatan orang-orang gila. Fayastamul bahimata wal jamadat, maka mencaci ia akan binatang dan benda-benda mati. Ya, buet ka lagèe peue kheun, lagèe buet ureueng pungo. Ya. Manok, manok-manok teunak ju. Ya, meukaleueng aneuk batèe, aneuk batèe seup ju. Wa yukhatibuha, dan berbicara ia akan dianya bahimah dan jamadat. Ya. Kebiasaan kalian tu. Teucah ngon leumo. Tapi ke ngon soe peugah, padahai ngon leumo peugah na. Ya, bak ureueng nan teungoh meugreb. Aku peugah jawaban nyang sidroe. That batat ka pulang ka puléh, that kalét ma keu inan jih na. Ngon leumo, eh? Na ka teupeu nyoe ka meugreb ke. Ti tajeungeuk, tapike ngon soe bak, meuteunjok ka ngon leumo. Wa yaqulu, "Ila mata minka hadza?" Dan berkata ia, "Hingga kapan daripada engkau ini? Ya kita, wa kita, wahai pulan dan pulan." Ka'annahu yukhatibu aqilan, seolah-olahnya orang yang marah itu berbicara ia akan orang yang berakal. Ya. Sampai pajan nyoe lagèe nyoe ka hana mubah-ubah keu ka meuthon-thon nyoe. Ya, teuntang ngon ureueng ubah-ubah. Hatta rubbama rafasathu dabbatun. Ya, sehingga terkadang-kadang disepak akan dia orang yang marah oleh dabbah. Itipak geuh lé leumo. Fayarfasud dabbata, maka menyepak ia akan dabbah. Wa yuqabiluha, dan membalas ia akannya dabbah demikian. Itipak geuh nyan lé leumo. Geubeudôh geuh nyan geutipak leumo. Icah geuh teutan. Teungoh meugreb. Ha, teungoh haba nyan, bak binéh leumo, puan. Oh, ka keutipak keu. Ya, puk geupeuduek geuh nyan. Teungoh geutipak geuh nyan, di leumo pih teungoh ibeuet tapak ka keunoe keu leumo. Ya. Wa yuqabiluha bidzalika, geubalah. Ya, teuntang beutôi-beutôi ngon ureueng meuakai. Ya. Nyang ban bangai ureueng teubeungèh. Kan? Ya, keupeue tujuan geupeugah nyoe, mangat tateupeue droe teuh. Ya. Na buet geuh buet ureueng pungo, tapi tapike droe teuh waras. Ya. Jadi, peugah lé Imam Ghazali, tang ata ureuëng geutanyoe. Biasa keudeh ureuëng lam weue leumo teungoh meugreb. Geupeugah haba sidroe kan. Padahai meunyoe jameun tang hana lagée nyan. Ureuëng meusaib Imam Ghazali tang hana meunan. Tapi teupeugah nyan, tang ata ureuëng gampông dayong. Keu geutanyoe geupeugah. Wa amma asruhu fil qalbi ma'al maghdub alaih. Dan adapun bermula bekasannya marah di dalam hati, ma'al maghdubi alaih, beserta allazi yang dimarahi di atasnya, itu maka niscaya dianya bekasan itu dendam. Fal hiqdu, wal hasadu, dan dengki, wa idmarus su'i, dan menyembunyikan kejahatan, wa syamatatu bil masa'at, dan mencaci maki dengan segala kejahatan, wal haznu bisururi, dan kesedihan dengan kegembiraan, wal azmu ala ifsya'is sirri, dan bercita-cita di atas memviralkan rahasia, wa hatkis sitri, dan meruntuh tutup, wal istihza, dan mengejek, wa ghairu zalika, dan selain demikian, minal qabaih, daripada segala yang keji-keji. Meunyoe lam até, beukasan jih peue? Pertama, dendam. Nyan dendam nyan karena marah. Lheueh nyan dengki, menyembunyikan, ya, kejahatan. Geutanyoe sebenarnya jeuhet ngon ureuëng nyang tabeungéh nyan, tapi jeuhet tanyoe nyan tasöm seolah-olah gét. Lheueh nyan, mencaci maki dengan segala kejahatan. Teumeuseueb. Lheueh nyan, sedih dengan sebab kegembiraan. Ureuëng nyang beungéh geutanyoe surur, geutanyoe nyang tukang beungéh sedih. Hana paih sagai. Saat geuhnyan itôn keumeung. Wal azmu ala ifsyai sirri, geuazam lam até geuh, untuk membuka rahasia. Rahasia ureuëng nyang geumarahi lé geuhnyan. Dan meruntuhkan tirai. Ya. Wal istihza, dan mengejek, dan lain demikian daripada perbuatan-perbuatan yang keji. Ya, jadi ubena perbuatan yang keji nyan, ya, ingin, ya, dicurahkan kepada ureuëng nyang geubeungéh. Fahadhihi samaratul ghadabil mufriti, maka bermula ini itu buah kemarahan yang berlebihan, ianya marah. Ya, nyan ata bahasa nyang likot, yaitu efek daripada marah yang berlebihan. Wa amma samaratul hamiyati ad-dhaifati faqillatul anfati mimma yu'nafu minhu minat ta'arrudi lil harami waz zaujati wal ammati wahtimali zulli minal akhsai wa sughrin nafsi wal qama'atu wa huwa aidan madhmumun, id min samaratihi adamul ghirati alal haram, wa huwa khunusatun. Dan adapun bermula bekasan marah yang lemah, itu maka niscaya dianya bekasan itu dit, peue makna re anfa? Ikot kana na tinggai tuléh. Sedikit harga diri. Ya. Sedikit harga diri daripada barang yang dihargakan akannya barang daripadanya seseorang. Itu makna yu'nafu na gapuh lah. Minat ta'arrudi, daripada Berhadapan bagi yang haram dan bagi isteri dan bagi budak perempuan. Dit harga diri, ya. Dit harga diri daripada sesuatu, ya, yang harus geutanyoe punya harga diri. Yaitu watée berhadapan dengan atra yang haram, berhadapan ngon peurumoh, ngon amah, na ureuëng laén ipeubuet-buet hareuem, hana masalah sapeue nyang keu geutanyoe. Peurumoh geutanyoe cukéh-cukéh lé gob, hana peue-peue cit. Lamiet inong dipeukaru lé ureuëng laén. Wahtimali zulli minal akhsai, dan menanggung kehinaan daripada orang-orang yang jahat. Na ureuëng ipeubuet-buet brok geutanyoe, hina geutanyoe nyang peutheun. Hana peue-peue. Wa sughirin nafsi, dan kecil jiwa. Wal qama'ah. Peurunoe? Wal qama'ati. Nampak? Toh tafsir pun. Na mana? Tafsir Juliah nampu mana lé? Ubit jiwa. Rasa minder, ya. Wa huwa aidan mazmumun, dan bermula dianya. Marah yang dhaif pula itu yang dicelakan. Nyang ureuëng rendah that kadar marah gobnyan pun tercela. Ya? Berlebihan juga tercela. Pakon tercela? Id min samaratihi adamul ghirah alal haram. Karena sebahagian daripada buahnya marah yang lemah itu tidak ada cemburu di atas yang haram. Ya. Termasuk nyang efek jih peue keuh ureuëng hana ghirah, hana cemburu gobnyan, ya, terhadap atra yang haram. Hana cemburu terhadap mahram gobnyan. Ya. Wa huwa khunsatun, dan bermula dianya, ya, peue kheun hana cemburunya, itu perempuan. Nyang kon agam geutanyoe na. Ya, hana tanggapan tebu. Karena marah bunoe leumoh that. Na ureuëng meusti peubuet buet-buet nyang hareuem, nyang hana masalah sapeue, hana tanggapan. Nah, oleh nyan peue keu keuluwarga, keu mahram geutanyoe nyan pun hana rasa cemburu. Hana beutôi cit, ya. Ureuëng lakoe hana cemburu keu peurumoh, salah. Ayah hana cemburu keu aneuk inong. Makna jih hana, makna hana cemburu. Meuseu peurumoh gobnyan tek-tek, tek-tek ngon gob, hana masalah sapeue, ya. Hana teuingat keu sapeue. Ya. Nyan peue gleh até kon, khunusa. Ya. Kon gleh that até, nyang gét that até gobnyan hana peue-peue. Ya. Inong nyang geutanyoe nyan. Hana rujuliah bak geutanyoe, hana keujantanan. Ya. Meunan cit aneuk inong geutanyoe. Beuna cit cemburu teuh bila jih peue kheun tot, ipeugah-peugah bang nyang kon mahram. Nyang geularang peue? Nyang geularang, nyoe kheun awak nyoe cemburu dah, meunyoe cemburu teubleuet, nyan tageuyue. Cemburu buta, nyan nyang geularang. Cemburu teubleuet, Nyan atra nyang geuyue, meunyoe ureuëng hana cemburu teubleuet, nyan hana geukheun ureuëng agam. Cemburu buta kiban? Cemburu yang berprasangka buruk kepada istri geuhnyan atau kepada aneuk-aneuk dara geuhnyan. Ya, sedangkan tanda-tanda hana. Tapi meunyoe na tanda-tanda, nyan tageuyue, teubleuet nyan. Ya. Takalon teuh tek-tek, tek-tek. Nyan takalon ka meuri meulaén. Ngon geutanyoe ka meuri meulaén. Seulama tek-tek, tek-tek nyan teuh. Ya, nyan berarti ka na tanda. Nyan meunyoe cemburu ka jeuet. Nah, nyang han jeuet hana berprasangka buruk tanpa tanda-tanda. Nyan han jeuet. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Inna Sa'dan la ghuyurun." Ghayur, peue ghuyur? Fa'ulun isim fa'il. "Inna Sa'dan la ghayurun, wa ana aghyaru min Sa'din." Nah, bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sesungguhnya Sa'ad itu sungguh orang yang sangat cemburu. Wa ana aghyaru min Sa'din, dan bermula aku itu lebih cemburu daripada Sa'ad. Wa innallaha aghyaru minni, dan sesungguhnya Allah itu lebih cemburu daripada aku." Ya. Makna jih peue? Neupeugah lé Nabi, Sa'ad nyan la ghayur. Ya. Sangat sungguh orang yang sangat cemburu. Meunyoe ureuëng nyang cemburu bunoe peue? Ureuëng nyang punya ghirah di ateueh buet nyang haram. Watée geukalon buet nyang haram nyan, beungéh. Ya, neupeugah lé Nabi Sa'ad, ya, ureuëng nyang sangat cemburu, ya, terhadap sesuatu yang haram. Lôn leubeh brat cemburu daripada Sa'ad terhadap perkara-perkara yang haram. Allah Ta'ala leubeh brat cemburu lom daripada lôn. Ya. Jadi, cemburu nyang lagée nyan, nyan adalah normal, yang dianjurkan. Nyang hana cemburu, nyan abnormal. Wa innama khuliqatil ghiratu lihifdzil ansab. Dan hanya saja diciptakan akan cemburu itu untuk memelihara keturunan. Pakon neupeugét cemburu lé Allah Taala? Bak ureuëng agam neupeugét cemburu, bak ureuëng inong neupeugét cemburu. Neupeugét cemburu bak ureuëng agam, mangat terpelihara keturunan. Walau tasamahan nasu bidzalika lakhtalatatil ansabu. Dan jikalau bertoleransilah manusia, tasamahanya toleransi itu, nah, ilmu maah-maah. Dan jikalau toleransilah manusia dengan demikian, niscaya sungguh bercampurlah keturunan. Hana peue-peue pane-pane nyan. Trép that kaji ngon lôn. Hana mungken jak khianati lôn. Ya, beutôi kan? Ya ureuëng agam. Ya. Ya ureuëng inong. Lagée nyan cit. Nyan meunyoe lagée nyan toleran ureuëng, nyan keturunan meujampu. Makna meujampu keturunan peue hana ka teupo pi teupo neuk nyan. Lahé bak ma nyan, nyan peue hana nyang keubeh buet teupo hana teupo. Nyan makna meujampu. Hana mungken sidroe aneuk inan meujampu lhée droe ureuëng, hana mungken. Kan? Makna ikhtilat nyan hana gét jeulaih keturunan. Walidzalika qila, dan karena demikian dikatakan orang, "Kullu ummatin wudi'atil ghiratu fi rijaliha, wudi'atis siyanatu fi nisaiha." Bermula tiap-tiap umat itu diletakkan akan kecemburuan pada laki-lakinya umat. Diletakkan akan pemeliharaan pada perempuan-perempuannya umat. Jadi, na bahasa, "Kullu ummatin wudi'atil ghirah fi rijaliha." Tiap-tiap umat nyan neupeuduek kecemburuan nyan lé Allah Taala pada ureuëng agam. Nah, mangat teupeulahara keuturonan. Oleh wudi'atis siyanatu, diletakkan akan pemeliharaan pada perempuannya umat. Ya. Jadi, bak ureuëng agam na cemburu. Meunyoe bak ureuëng inong na peulahra. Biasa peulahra bak ureuëng inong nyan karena malée. Ya. Jadi, bak ureuëng inong na pemeliharaan, bak ureuëng agam na cemburu. Jeulaih treuk keuturonan. Meunyoe bak ureuëng agam mantong cemburu, bak ureuëng inong hana pemeliharaan, han gét jeulaih teuh. Wa min dha'fil ghadabil khauru wa sukutu an musyahadatil mungkarat. Dan sebahagian daripada laéh marah, al-khauru. Ha, peue cuek tu makna peue? Leumah. Leumah. Dan sebahagian daripada lemah marah itu lemah dan diam ketika melihat segala mungkar. Ya. Takalon buet mungkar, hana tanggapan teupeu, ya. Hana respon. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, "Khairu ummati ahiddauha." Padahal sungguh bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khairu ummati," bermula sebaik-baik umatku, "ahiddauha," itu orang-orang yang cepat marahnya umat. Yakni fid dini, maksudnya Nabi pada agama. "Khairu ummati ahiddauha." Bermula sebaik-baik umatku, itu orang yang cepat marahnya umat. Umat yang cepat marah pada agama, nyan adalah sebaik-baik umat, ujar Nabi. Bék beungéh palén, eh? Beungéh pada agama. Bagah beungéh pada agama. Nyan khair. Khairul ummah. Wa qala ta'ala, dan berfirman Allah Ta'ala, "Wa la ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah." Dan jangan diambil akan kamu dengan keduanya oleh ra'fah, oleh kasih sayang pada agama Allah. Ya. Bék geutanyoe, ya, gara-gara gaséh sayang, sehingga agama-agama Allah Ta'ala nyan tabiarkan. "Wa la ta'khudhukum bihima." Kalian hôi wa dhamir ima. Tafsir. Dan jangan diambil akan kamu dengan sebab keduanya oleh kasih sayang pada agama Allah. Ya. Karena sayang teuh keu jih, salah dalam agama Allah Ta'ala tetap taiem. Ya, nyan terlarang meunan, bék meunan. Nampak? Perempuan yang berzina dan laki-laki yang berzina. Dan jangan diambil akan kamu dengan keduanya, perempuan dan laki-laki yang berzina. Oleh soe ambil? Oleh kasih sayang pada agama Allah. Ya, gara-gara sayang teuh keu ureuëng nyan sehingga geutanyoe, ya, tidak marah pada agama Allah. Nyan hanjeuet. Bal man faqadal ghadaba ajaza an riyadati nafsih. Bahkan siman. Ya. Bahkan bermula siman yang tidak ada ia nyaman akan marah, niscaya lemah ia nyaman daripada melatih diri nyaman. Ureuëng nyang fakét marah, ureuëng nyang hana beungéh, nyan han mampu geuhnyan untuk melatih diri. Pakon, "Id la tatimmu riyadatu illa bitasallutil ghadabi ala syahwati." Karena tidak sempurnalah latihan kecuali dengan dikuasai marah di atas keinginan. Hana sempurna geutanyoe tapeugét riadah, meulatih jiwa, meunyoe kon dikuasai geutanyoe oleh sifeuet marah di ateueh keinginan. Watée geutanyoe dikuasai oleh marah di ateueh meunuruti keinginan-keinginan nafsu, nyan kinan baru sempurna untuk riadah meulatih diri. Meunyoe bak atra nyang hana brat keinginan teuh, ka hana hék bak teulatih. Tapi meunyoe bak atra nyang brat, nyan kinan sempurna latihan. Atra nyang brat diinginkan. Ya. Ék tapeukheun, ék tapeutheun droe teuh. Nyan bak atra-atra nyang hana brat teungoh, tika gampang. Man meunyoe talatih, talawan keinginan geutanyoe bak atra nyang hana ditatasallut oleh ghadab, hana dikuasai geutanyoe oleh sifeuet marah. Ya, nyan hana sempurna latihan. Ai dia meunoe bungéh ka abéh bungéh. Ya, yai lakée pu teumuphom. Nyang kinan taciteh latihan. Nyoe bungéh bacut, pena yue teumuphom. Nah, bungéh bacut tagai. Ya, ka hana keinginan untuk bertindak. Atau hana dikuasai geutanyoe oleh marah, ka hana keinginan geutanyoe untuk bertindak. Nyoe watée ka dikuasai oleh marah, teuntée saja na nyang dikehendaki oleh kemarahan nyan. Atra nyang dikehendaki oleh kemarahan nyan adalah bahagian daripada syahwat, keinginan nafsu geutanyoe. Nyan bak watée nyan, tapeutheun atau han. Ya, jadi baru sempurna riadah, latihan jiwa geutanyoe apabila geutanyoe dikuasai oleh marah. Ya, jadi neutatasallut, neubri kuasa lé Allah Subhanahu Wa Taala, ya, neukeurasi geutanyoe deungon sifeuet marah. Ada hal-hal nyang laén ka nyang penting. Ureuëng nyang selera makan gobnyan tinggi. Ya, kon selera tinggi. Peue nyang geu-eu selera mandum. Ya. Peue nyang geu-eu makanan mandum selera geuh. Nyan latihan, peue kheun lapar bak gobnyan kan sangat sempurna. Meunyoe peue nyang ta-eu hana hawa teuh. Latihan geutanyoe untuk mengurangi makanan ka hana sempurna. Ti memang hana hawa teuh peue nyang ta-eu. Tapi meunyoe ureuëng nyang peue nyang geu-eu selera geuh, hawa peue nyang geu-eu. Ya, geu-eu kuah mamèh, hawa geuh. Ya, geu-eu kuah teukameng, hawa geuh silap. Nyan gobnyan leubeh sempurna bak riadah jiwa gobnyan menahan syahwat makan. Hatta yaghdiba ala nafsih indal maili ila syahwatil khasisah. Sehingga marah ia di atas dirinya ketika condong kepada keinginan-keinginan yang rendah. Ya, jadi meunyoe ureuëng ka, peue kheun ka dikuasai, meunyoe na geutatasallut sifeuet ghadab, nyan gobnyan beungéh. Beungéh geuh ateueh diri droe geuh, beungéh keu droe geuh di saat droe gobnyan nyan condrong kepada keinginan-keinginan yang rendah. Nampak? Bunoe peugah phon, ureuëng nyang hana ghadab nyan leumoh daripada meulatih jiwa. Ya, hana mampu. Ureuëng hana marah, nyan hana mampu gobnyan untuk geulakukan riadah, meulatih jiwa. Pakon? Karena hana sempurna latihan nyan, melainkan dikuasai oleh marah di ateueh keinginan. Jiwa geutanyoe, ya, dikuasai oleh sifeuet marah di ateueh keinginan. Sehingga marah ianya seseorang di atas dirinya. Beungéh keudroe. Pajan beungéh geuh? Ketika condong kepada keinginan-keinginan yang rendah. Ya, até geuhnyan condong kepada sesuatu anjuran keinginan geuhnyan, beungéh geuh. Nah, meunyoe hana sifeuet marah, ka hana beungéh. Até hana beungéh, puta latihan teuma. Ya. Fafaqdul ghadabi mazmumun, maka bermula tidak ada marah itu tercela. Wa innamal mahmudu ghadabun yantadiru isyaratal aqli wad din. Hanya saja bermula yang terpuji itu marah yang menunggu ianya marah akan isyarah akal dan agama. Ya. Marah nyan terpuji cit. Marah teuh nyang terpuji, marah yang menunggu perintah daripada akal dan agama. Ya, watée na isyarah bak akal nyang salem untuk marah, marah. Nyan marah nyan terpuji. Na isyarah bak agama untuk marah, marah. Nyan marah nyan juga terpuji. Tapi meunyoe kemarahan nyang kon hasil isyarah akal dan isyarah agama, nyan tercela. Teukeue deungon i'tidal, ya. Ya, tunduk di bawah akal. Sederhana. Kiban sederhana? Watée geuyue marah lam agama, marah. Watée hanjeuet marah lam agama, hana marah. Ya, nyan akhlakul karimah. Akhlak nyang mulia. Fayanba'isu haitsu tajibul hamiyatu, wa yantafi'u haitsu yahsunul hilmu. Maka bangkit ianya marah ketika wajiblah marah, dan padam ianya marah ketika baguslah kelembutan. Pajan bangkit sifeuet marah geuhnyan? Watée wajéb marah. Watée jroh untuk berlemah lembut, nyan kemarahan geuhnyan padam. Dan padam ianya kemarahan, teukira-kira jrohlah berlemah lembut. Wa hifdhuhu ala haddil i'tidali huwal istiqamatul lati kallafallahu biha ibadah. Dan bermula memeliharanya marah di atas batasan i'tidal, sederhana, dianya batasan i'tidal, itu istiqamah allati yang neutaklif oleh Allah Taala dengannya istiqamah akan segala hambanya Allah. Jadi, istiqamah pun memelihara, salah satunya adalah memelihara marah di atas batasan i'tidal. Nyan kheun dengan istiqamah. Ya, istiqamah nyan sesuatu yang neutaklif oleh Allah Taala di atas segala hamba. Beuistiqamah hamba Allah Taala. Makna jih peue? Beuberakhlak mulia. I'tidal. Geutanyoe makna istiqamah meunurot droe kan? Ya. Istiqamah that, ya, na wéh-wéh, sabe-sabe geupula campli. Ya, hana geupula timan meusigoe, istiqamah that, ya. Nah, kon nyan istiqamah. Ya. Peue istiqamah? Berakhlak mulia. Peue akhlak mulia? Nyang keu akhlak nyang sederhana, ya. Teungoh-teungoh. Ya, meunyoe bak marah, marah di saat wajéb marah, nyan di saat hana wajéb marah, nyan berlaku lemah lembut. Teumasok, ya. Istiqamah leubeh gét daripada 1000 boh karamah. Nah. Nyang di antara le-le makna istiqamah, ureueng ka lheueh tabaca. Ya. Ya. Sikureueng-kureueng jih, ureueng melaksanakan seluruh perintah, meninggalkan seluruh larangan, nyan ka kheun istiqamah. Ya. Nyan istiqamah nyan leubeh gét daripada 1000 boh keumuliaan nyang kon istiqamah. Arti jih, watée sidroe ureueng gobnyan istiqamah. Ya, istiqamah di ateueh segala perintah dan larangan. Ya, ubena perintah geupeubuet, ubena larangan geutinggalkan. Ya, sehingga gobnyan berakhlak dengan akhlak yang mulia. Hai watée ureueng ka geupeubuet peurintah, geutinggalkan larangan, nyan ka gét kai. Ya. Nyan watée ka meunan, tateukeudi hana karamah-karamah nyang laén, hana peue-peue lé. Ka leubeh tinggi nyan tabandeng ngon 1000 boh keumuliaan laén nyang neubi lé Allah. Nyang keumuliaan, 1000 boh keumuliaan nyang kon istiqamah. Istiqamah nyan karamah cit. Kiban? Bèk, meusti 100 marah, ya. Bèk di ateueh 50, bèk di yup 50. Nyan baru i'tidal. Bèk brat marah dan bèk kureueng daripada siteungoh. Nyan baru i'tidal, nyan kiban cara tahitong nyan. Nyan i'tidal paleng, kan? I'tidal inoe putra. Marah di saat diperintahkan marah. Lembut di saat tidak boleh marah. Nyan ka i'tidal. Marah berdasarkan isyarah akal yang salim dan isyarah syarak. Watée syarak geuyue marah, marah. Watée syarak geularang marah, tidak marah. Nyan geukheun i'tidal meunyoe inoe. Meukeun ka takheun teungoh-teungoh, eh? Taneuk kheun lembut that keu nyan hana teuh. Hana beungéh sagai keu nyan pih kon. Taneuk kheun keu nyan beungéh, beungéh that beungéh ureueng pih kon. Até geupeurintahkan marah, marah. Até geularang marah, tidak marah. Nyang keu nyan i'tidal. Udah teupeu lom papa nyang geuyue. Bèk tabeungéh pih hana barang kapat. Bak geuhaba Imam Syafi'i likot, "Man istughriba falam yaghdab fahuwa himar," kan? Orang yang dituntut marah, maka tidak marah ia. Maka dianya itu keledai. Wa huwal wastul ladzi wasafahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haitsu qal, "Khairul umuri awsatuha." Dan bermula dianya i'tidal, itulah tengah-tengah, alladzi, yang disifatkan akan dianya tengah-tengah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekira-kira bersabda ia, "Khairul umuri awsatuha." Bermula sebaik-baik segala urusan itu tengah-tengahnya urusan. Khairul umuri awsatuha. Sebaik-baiknya urusan adalah tengah-tengahnya urusan. Nyan lagèe tapeugah ka u likot cit, nyang na teungoh. Nah, nyang na wasitah. Meunyoe nyang hana wasitah, nyan hana teungoh-teungoh jih. Sifeuet nyang beurlawanan nyan ka hana teungoh-teungoh. Dengki lawan jih naseuhat, nyan hana teungoh-teungoh jih. Ikhlas lawan jih ria. Hana teuh ada. Jinoe marah yang berlebihan tercela. Ya? Oleh nyan, kurang marah juga tercela. Yang terpuji putra i'tidal. Ya. Brat that beungèh ureueng. Peue makna jih brat that beungèh? Nyang ka di luar daripada isyarah akal yang salim dan agama. Hana beungèh, agama nyan ti. Agama geuyue beungèh, gobnyan mantong gohlom beungèh. Tercela ti. Yang terpuji, i'tidal. Faman mala ghadabuhu ilal futur hatta ahassa min nafsihi bidha'fil ghirah wa khissatin nafsi fi ihtimali zulli wad daimi fi ghairi mahallih, fayanbaghi an yu'alija nafsahu hatta yaqwa ghadabuhu. Maka bermula siman yang condronglah marahnya man kepada lemah. Sehingga merasa ia nyaman daripada diri nyaman dengan lemah cemburu dan hina jiwa pada menanggung kehinaan. Wad daimi. Dan ketidakadilan. Ya, daimi. Jeuet, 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 jeuet ketidakadilan. Pada menanggung kehinaan dan ketidakadilan. Fi ghairi mahallih, pada bukan tempatnya. Pada bukan tempatnya menanggung kehinaan dan ketidakadilan. Fayanbaghi an yu'alija nafsahu, maka pantaslah bahwa mengobati ia akan dirinya, sehingga kuatlah marahnya. Ya, meunyoe ureueng marah gobnyan condong kepada leumoh. Ya. Sehingga geurasa gobnyan hana cemburu sagai. Ya, lé nyan até dipeuhina lé gob, hana masalah sapeue bak gobnyan. Nah, hana peue kheun, hana untuk membela diri, ya. Sabab menanggung kehinaan jeuet apabila tempatnya. Tapi meunyoe bak kon tempat jih, hanjeuet. Payah harus membela gitu. Ya. Lagèe peue kheun, lagèe bunoe likot. Menanggung kehinaan daripada akhisa. Ya, ureueng-ureueng nyang brok. Dipeubuet brok, ya, lé ureueng di ateueh geutanyoe, gara-gara nyan hina. Tapeutheun geutanyoe tidak membela diri. Nyan atra nyang teularang cit, teucela cit. Jadi, meunyoe ureueng ka geurasa droe geuh meunan, nyan payah geupeuubat marah nyan. Sehingga peue? Marah geuh nyan beukuat. Bak nyang hana cemburu geuh nyan, beureukan hana cemburu nyan kiban cara beucemburu geuh. Wa man mala ghadabuhu ilal ifrat, dan bermula siman yang condronglah marahnya man kepada berlebihan. Hatta jarrahu ilat tahawur, sehingga menarik ianya marah akan dianya seseorang kepada tahawur, nekat. Wa iktihamil fawahish, dan melakukan perbuatan-perbuatan keji. Fayanbaghi ayyu'alija nafsahu, maka wajarlah bahwa mengobati ia akan dirinya, liyanqusa, supaya bahwa kureueng ianya seseorang, atau supaya bahwa kurang ianya marah, min suratil, kurang ia seseorang, min suratil ghadab, daripada asal ghadab. Meunyoe ureuëng brat that beungéh, nyan payah geupeuubat untuk kureueng. Kiban brat beungéh geuh nyan, sehingga jeuet keu nekat geuh nyan teuh beungéh geuh. Lheueh nyan teuh beungéh geuh, rôh geupeubuet perbuatan-perbuatan keji geuh bak beungéh likôt. Ya. Ngon leumo geuh haba. Ya. Nyan geuh nyan payah geupeuubat. Ya. Kiban geupeuubat, peue tujuan geupeuubat, mangat kureueng. Ya, daripada suratil ghadab, daripada asal marah geuh nyan nyang berlebihan nyan geupeuubat mangat kureueng bacut. Ya. Jadi meunyoe nyang rendah peuék mangat idong bak teungoh. Ya, meunyoe nyang ka lewat peutreun. Wa yaqifu 'alal wastil haqqi, dan berhenti ianya marah di atas pertengahan yang benar di antara dua tepi. Bék bak binéh reuwi, bék bak binéh uneuen, beuidong bak teungoh-teungoh. Nyang teungoh-teungoh nyan, nyan keuh nyan nyang beutôi. Nah, tatanyong lagée tu, kiban teungoh-teungoh marah nyan? Jaweueb jih, marah. Ha, di saat marah, lembut di saat lembut. Ya, kiban marah di saat marah? Meuhana saat marah, payah tamarah. Marah di saat diperintahkan marah, dan lembut di saat tidak boleh marah. Fahuwa siratul mustaqim. Nyan, maka bermula dianya jalan tengah, itulah jalan yang lurus. Siratul mustaqim. Dianya al-wastu, al-haq, itu siratal mustaqim. Wa huwa araqqu minasy sya'rah. Dianya siratal mustaqim itu lebih halus daripada sehelai rambut. Wa ahaddu minas saif, dan lebih tajam daripada pedang. Peue siratal mustaqim nyoe nyang geupeugah? Lagée nyoe peue? Peue sirat? Itu nyang geupeugah siratal mustaqim jih. Sirat uroe akhirat hana geukheun siratal mustaqim, kan? Sirat tok geukheun. Sirat kan? Sirat. Nah, masalah hati mesti tapeugah sirat jih. Hari nyoe ka até takalon inoe kan keunoe geupeugah kan? Siratal mustaqim, nyang keuh akhlak nyang mulia. Lagée phon that bak idéh likôt. Nyan Imam Al-Ghazali, "Ihdinas siratal mustaqim." Nyan siratal mustaqim nyan peue treuk? Jalan yang lurus, agama yang benar, akhlak yang mulia. Keubukti berakhlak yang mulia, berjalan di jalan yang tengah-tengah itu berat, geutanyoe neupeuwajéb lé Allah Subhanahu Wa Taala, siuroe simalam paleng kureueng meudoa bak Allah 17 goe. Ka meunan geupeugah di likôt. 17 goe. Pat meudoa 17 goe? Seumayang wajéb 17 rakaat siuroe simalam. Tiep rakaat wajéb baca Fatihah. Salah satu ayat Fatihah, "Ihdinas siratal mustaqim." Ha, nyan keuh dali bahwa berakhlak yang mulia itu, berjalan di jalan tengah-tengah itu berat. Ya. Jadi, siratal mustaqim nyan, akhlak yang mulia nyan, leubeh halôh daripada ôk, daripada siôn ôk. Nya, tadeungoe awai na geuplah tujoh dah. Nya, leubeh halôh daripada sehelai rambut, leubeh tajam daripada pedang. Ya. Halôh, ya, dan tajam. Man atra nyang halôh, atra nyang tajam nyan kon puih that. Ya. Puih that bak tajam. Fa in ajaza anhu falyatlubil qurba minhu. Maka jika lemah ianya seseorang daripadanya siratal mustaqim, daripadanya jalan yang lurus, maka hendak menuntut ianya seseorang akan dekat daripadanya. Ya, han ék tajak geutanyoe bak siratal mustaqim nyan, nyan beutajak bak jalan nyang toe deungon siratal mustaqim. Meunyoe ureuëng mampu geujak bak siratal mustaqim, nyan dipastikan seulamat uroe akhirat. Jak jalan rot wie, han seulamat. Jalan rot uneuen, han seulamat. Jak jalan teungoh, nyan dipastikan seulamat. Toh jalan teungoh, nyang keu ureuëng berakhlak mulia, siratal mustaqim nyan. Karena jak bak jalan teungoh nyan puih, ya, solusi neupeugah lé Imam Ghazali, tateukeudi han ék tajak bak jalan teungoh nyoe, tapi beuleu tajak bak jalan nyang toe deungon jalan teungoh. Ya, keunoe puih, fa in ajaza anhu falyatlubil qurba minhu. Maka jika lemah ia seseorang daripadanya siratal mustaqim, maka hendak menuntut ia akan dekat daripadanya. Bék tajak bak jalan wie, bék tajak bak jalan rot uneuen. Jalan teungoh han ék tajak, pat cit beuleu tajak bak jalan nyang toe deungon jalan teungoh, insya Allah seulamat watée uroe akhirat. Ka. Qala ta'ala, "Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqati." Dan tidak akan sangguplah kamu akan bahwa berlaku adillah kamu di antara perempuan-perempuan. Walau harastum, walau lobalah kamu. Maka jangan condronglah kamu akan tiap-tiap condrong. Fatadharuha, maka engkau tinggalkan akannya perempuan, kal mu'allaqati, seperti yang ditalikkan. Jika dalam tafsir, mu'allaqah, kal mu'allaqati. Han sanggup gata untuk bahwa berlaku adil di antara perempuan-perempuan, walau lobalah kamu. Maka jangan condronglah kamu akan tiap-tiap condrong. Nyan mail nyan buet até. Ya? Mail nyan buet-buet até. Meunyoe adil bak buet nyan peue adil? Kan ék adil. Hai putra adil, peurumoh dua, lhée malam taho. Péng wé peureulée. Ka nyan adil nyang mantong deh. Ya, ureuëng peurumoh dua, lhée malam, lam siminggu tujoh malam teuh. Lhée malam teuh teungoh taho. Atau phon peuet bak A, lhée bak B. Untuk dudoe peuet bak B, lhée bak A. Ka nyan adil. Adil bak woe. Na tu adil, adil bak woe. Meunyoe mail até nyan, ha, ék ureuëng adil. Mail até. Ya. Mail até keunoe, mail até keudeh. Nyan han adil. Bak beulanja. Beulanja pane na meucéh seudok. Duek peureulée. Peurumoh tuha dua droe aneuëk miet. Sidroe droe 50. Aneuëk miet dua, peurumoh saboh. 150. Peurumoh muda sikureueng aneuëk miet. Droe sidroe, sidroe droe 50. Ka 500, sabab 10. Ha. Nyan 150, keunoe 150, keudeh 150. Keunoe beu paih sép keudeh, paih atô ék angén. Meunan? Ha. Jadi ureuëng salah geupahami adil, ya. Jadi bak, peue kheun, nyan istilah lam kitab fiqah, woe nyan peue kheun? Hai woe keunoe woe keudeh. Nyoe basa awai woe bayoh dah teupeu that. Nggih? Ha. Nyan inan beuadil. Kan, na meurumpok ayat? Kiban, ci baca. وتتركها مثل المعلقة لا هي ذات زوج يقوم بحقها ولا غير ذات زوج فتضطرع للزواج. Jadi kata, maka kamu tinggal akan dianya akan seperti مثل المعلقة. لا هي ذات زوج. لا هي. Ha, لا هي ذات زوج. يقوم بحقها. ولا غير ذات زوج. فتضطرع للزواج. Sehingga tapeugah ureueng inong, ya. Ya, maka engkau tinggalkan akannya perempuan seperti mu'allaqah. Peue mu'allaqah? Lagèe taneuk peugah jih ureueng hana lakoe, pi kon, taneuk peugah ureueng na lakoe, pi na. Pi kon. Ya? Ya. Terkatung-katung. Ya. Kon mu'allaqah na jih taklikkan. Kan? Kon jih taklikkan tali. Nah, mu'allaqah seperti perempuan yang terkatung-katung. Kiban terkatung-katung? Lagèe ureueng hana lakoe pi nyan. Lagèe kon ureueng peue kheun, taneuk peugah lagèe taneuk, meunoe, taneuk peugah hana lakoe, na lakoe. Taneuk peugah na lakoe lagèe hana. Ya, nyang maksud jih. ولن تستطيعوا, dan tidak, nyan لن تستطيع, nyan nafi, hana mungkin, ya. ولن تستطيعا, nyan dan tidak akan pernah kuasalah kamu. Ya. Nafi ngon lan. Ya, nyan kiban tafsir jih? ولن تستطيعوا أيها الأزواج. أن تعدلوا العدل التام مع الزوجات. أن تعدلوا. العدل التام. Han kuasa, tidak akan pernah sanggup geutanyoe para suami untuk berlaku adil yang sempurna di antara perempuan-perempuan. Nah. ولو حرصتم, sekalipun lobalah kamu. Maka karenanya tidak mampu berlaku adil yang sempurna, jangan condonglah kamu. Nyan mail nyan kan buet até, ya. Bèk condonglah até geutanyoe seluruhnya kepada salah satu. Maka tatinggalkan kan perempuan nyan كالمعلقة, seperti perempuan yang terkatung-katung. فليس كل من عجز عن الإتيان بالخير كله ينبغي أن يأتي بالشر كله. Maka tidaklah tiap-tiap siman yang lemah ia nyaman daripada melakukan dengan kebaikan seluruhnya kebaikan, itu pantas bahwa melakukan nyaman dengan kejahatan seluruhnya kejahatan. Ya. Bèk tanyoe meunoe, watèe han ék tapeubuet kebaikan seluruhnya, tapeubuet kejahatan mandum. Ya, han ék tapeubuet kebaikan seluruhnya. Ya, nyan hana patut untuk tapeubuet kejahatan seluruhnya. ولكن بعض الشر أهون من بعض. Akan tetapi, bermula sebahagian kejahatan itu lebih enteng daripada sebahagian kejahatan. Na kejahatan yang lebih enteng, na kejahatan yang lebih berat. وبعض الخير أرفع من بعض, dan bermula sebahagian kebaikan itu lebih tinggi daripada sebahagian yang lain. Nah. Jadi, لا يدرك كله، كل ما لا يدرك كله، لا يترك كله. Nyang meunan, kan? Ya, nah. Tiap-tiap barang yang tidak diperdapatkan seluruhnya, tidak ditinggalkan seluruhnya. Han ék taidrak mandum, nyan bèk tatinggalkan mandum. Ya, han tapeudapatkan mandum, jangan ditinggalkan semuanya. Tapi, ya, lakukan semua yang bisa. Ya. Nyoe kiban nyan di. Hana mampu nyoe tajak bak jalan teungoh, ka keuh jak bak jalan nyang toe ngon jalan nyang teungoh. Fahadhihi haqiqatul ghadab, maka bermula ini itu hakikat marah. Wa darajatuh, dan tingkatan-tingkatannya marah. Nas'alullaha husna taufik, geutanyoe lakée akan Allah akan jroh taufik, lima yardihi, bagi barang nyang neuridha ianya Allah akannya barang. Innahu ala ma yasya'u qadir, karena sesungguhnya Allah di ateueh barang nyang kehendak ianya Allah itu Maha Kuasa. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.